Nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka, na tũikwata ngewa ĩngĩ ĩkonetye ĩsu ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩvanĩwe kũtwaĩsya mũatĩanĩo wa mũuo mũsyĩnĩ kana mũsyĩnĩ wa Mũlolongo Mavoko. Yu mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau nĩwaelesya kũema kũenewa kwake nĩ maandamano aa ayenda ũngamĩi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũelesya atongoi onthe makatetheka ata ĩtina wa maandamano asu. Kavindanĩ kau, Makau nĩwathana kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto, aikũlya atongoi ala angĩ vaa Ũkambanĩ kũkwata mbau silikalĩ ĩĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ na kũeka kũmĩvũa. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau elesye kana ona kũtw'ĩka ene nthĩ mena ũthasyo wa ũtwaĩĩsya maandamano, vena vata mũnene wa atongoi ungu wa mwavuli wa Azimio kũelesya mbaĩ ya Mũkamba ĩkatetheka ata ĩtina wa maandamano asu. Ĩngĩ ndakũlya atongoi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatĩanĩa vamwe na kwĩthĩwa na kĩkalo kya kũneenanĩsya mĩthũkũmĩle yoo na silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. Nĩenda nasye, ithyĩ andũ ma Azimio kwĩtha tũyĩtania maandamano ma nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania na silikalĩ mũnene kũtheesya ngarama ya maisha, kũtheesya ngarama ya malĩu, ya kĩmwĩĩ, nĩasya nĩ right ya kĩla mwene nthĩ kwĩka maandamano. Lakini nakwa nĩasya nĩendaa tũkomane yu ta andũ ma Lower Eastern na anene ma Azimio nĩ kana moke matũelesye faida wa kwĩka maandamano na itumi sya kwĩka ũu, na twamina kũkekwata, na ĩndĩ tũimanya nao yu 2027 tũendete, twamina maandamano aa, nake Raila akasupport Kalonzo atw'ĩke president, kana timu yake yonthe ĩkasupport Kalonzo, nũndũ twĩthĩ tũisupport Raila kwa nzĩa syonthe, namo maandamano twamũsupport nũkũtũhakikisha kana akasupport Kalonzo atw'ĩke president 2027. No kavindanĩ kau vala Makau waelesya kana ethĩwa maandamano asu mayĩsa kwoneka me na ũtandĩthyo, nĩmekwĩthyũũĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza na kũthũkũma nayo kwa vakuvĩ nĩ kenda mwene nthĩ atonye kũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Nĩkyo twĩtanĩte, na ĩndĩ twatavw'a syĩndũ isu, nĩtũũmanya kana nĩtũendeea maandamano, kana nĩtũũthi tũkũlye silikalĩ ĩĩ ĩngĩ ya Kenya Kwanza, kana nĩtũthũkũma namo. Twoona tũthũkũma namo, na wĩsa ĩthĩa mo matũnenge support, nzĩa ĩmwe ya kũthengeea State House. Why not? Ĩngĩ ndakũlya atongoi ala manasakũiwe kũnengwa ĩvinda yĩanĩu ya kũthũkũma na ũthũkũmi woo kũeka ũlikĩlĩĩlwa na kũvũthĩĩsw'a. Kĩndũ kya mbee, na nĩnaweta nasya, kuma twasakũa yu no myei ĩna, na saa ingĩ no ũseo tũkethaa twĩnena ũkweli. Myei ĩna noĩtha ũtamba ũthima ũthũkũmi wa mũndũ yeyote. O nakwa kuma nasakũa no myei ĩna, na ndinamba ũkwata mbesa mbĩanĩu sya silikalĩ ila ndonya ũthũkũma ene nthĩ. Kwoou kwa mũndũ yeyote kũka kũkĩla kwasya kana ngania na ngania ndathũkũmĩte, o na andũ ma Masakũ ngamea, o nake gavana anewe ĩvuso ya ũthũkũma, ambe ĩthwa na mbesa na ithũkũma, nĩ kana ĩndĩ ĩvinda yavika, ketha ndathũkũmĩte, twanzĩe ũkũlya makũlyo. Kwoou o nao silikalĩ nene no ũndũ ũmwe, nayo tũmĩnenge muda twone ĩvika va. Mwaka ũmwe ti mũasa, ũivika nĩtwĩthwa twĩsĩ nĩ kyaũ kĩũya Kenya. Aneena ĩvindanĩ yĩla wanengane syeki sya lato mbee wa milioni 400 kwa amwaitũ kuma kĩnandũnĩ kya Uwezo Fund kĩla kĩũngamĩwe nĩ ovisi wake. Nĩtwamanenga milioni 4 na ngili 900 kũanenga ikundi nĩ kana wĩthe nĩitonya ũthũkũma, nĩitonya kwĩnenga ũkwati woo na mũika na iveti na andũ ala me na ũlemavu onthe makwata mbesa nĩ kana wĩthe biashara nĩsyaendeea. Kĩndũ kya mbee kya kĩongozi w'onthe ĩũlũ wa nthĩ nĩ kũnenga andũ make faida. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa maovisi ma kĩlio mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ.